Ezekiel bung 14. Pathianin milim biak mohpaih. Huchiin Israel upa khenkhatte ka kiangah a hongpai ua, ka maah a tu ua, ka kiangah Toupa thu a hong tungta, ka kiangah, Mihing tapa, hiai mite a milimte uh a lungtang uah a la lut ua, amau uah a thulimlouhna a pukna ah a koih uhi. Kei a hon dong peuhmah ding ua hia? Huaiziakin amau houpih inla, Toupa Pathianin hichiin a chi: Israel inkuana michih a lungtang na milim a la lut a, amau ua a thulimlouhna pukna koih a, zawlnei kianga hong pai peuhmah kei Toupan a milim uh tamdan bang zelin ka dawng ding. Israel inkote a milim uh ziaka hon na om tuamsan ziak ua a lungtang ua ka mat theihna dingin. Huaiziakin Israel inkote kiangah Toupa Pathianin hichiin a chi: Hong kik unla, na milimte ua kipanin hong kik un, na kihhuaina tengteng uh lehngatsan un. Israel inkote laka mi kuapeuh hiam, mikhual Israel gama teng hiam, kei akipan a kihihtuam a lungtang ua milim la lut a, amau ua thulimlouhna pukna koih kawma a lungtang ua hon dong dinga, zawlnei kianga hoh kei leh Toupa ngeiin ka dawng ding hi. Huai mi ka masuan dinga, min lamdang a sak dingin tangtawn tangtawn a gen dingin ka mite laka kipan ka hihmang ding. Huchiin kei Toupa ka hi chih na thei ding uhi. Huan zawlnei khem a omin thu gen henla, kei Toupan zawlnei ka thuzoh ahi, a tungah ka khut ka lik dinga, ka mi Israelte laka kipan ka hihmang ding. A thulimlouhna uh a pua ding ua, zawlnei thulimlouhna amah dong mite thulimlouhna bang mai ahi ding hi. Israel inkote kei akipan a man nawnlouhna un, a man nawnlou ua, a tatleknate tengteng ua a kihihnit nawn samlouhna ding un ka mite a hihzawk ua Pathian uh, a Pathian uh ka hih theihna dingin Toupa Pathianin a chi, chiin genin, a chi hi. Noah, Daniel leh Job. Toupa thu ka kiangah a hong tunga, Mihing tapa, gam miten tatlekna thilhih a ka tunga a thilhih khial a, ken ka khut ka lik a, a an uh hinna bul ka hihsiat a, a tung ua kial ka tunsak a, mi leh sate ka hon hihman leh hiai mi thum, Noah, Daniel leh Job hial leng hong om bang hileh, a diktatna un amau hinna kia a humbit ding ahi, chih Toupa Pathian thupawt ahi. Gamsa hangte a gam uh ka tuansak suaksak a, gam a hihsiat ua, a hong kigawp ua, gamsa ziaka kuamah paisuak ding a om kei uleh hiai mi thumte om le uh ka hin bangin, chih Toupa Pathian thupawt ahi. A tanute uh, a tapate uh a humbit tuan kei ding uh, amau kia hotdamin a om ding ua, a gam a segawp ding hi. Ahihkeileh huai gamah namsau ka lik dia, namsau aw, gamsung teng tawnsuakin mi leh gamsa ka gawimang ding hi. Hiai mi thumte om le uh leng kei ka hin bangin, chih Toupa Pathian thupawt ahi. A tanute uh, a tapate uh a humbit tuan kei ding ua, amau hinna kia humbitin a om ding uh. Ahihkeileh huai gamah hipi ka hon lengsak a, mi leh sa hihmang dinga sisan suah a ka hehna huai gam tunga ka hon sun leh Noah, Daniel leh Job hial leng na om le uh, kei ka hin bangin, chih Toupa Pathian thupawt ahi. A tanu uh hiam, a tapa uh hiam a humbit kei ding ua, a diktatna un amau hinna ngei a humbit lel ding uhi. Toupa Pathianin hichiin a chi ngala, Jerusalem tunga ka vaihawmna na mahmah lite, namsau, kialte, gamsa hangte, hipite, mi leh sa gawimang vek dinga ka hon tut hun chiangin bangzah a thupi ahi diam aw! Himahleh ngaiin, huai laia a khosuak sun pi khiak dingte nutsiatin a om ding ua, tanute leh tapate leng ngai un, a kiang uah a hong pawt khe ding ua, a omdan uh, a thilhihte na mu ding uh. Jerusalem tunga thil hoihlou ka hon tut thu ah lungmuanin na om ding ua, a tunga ka hon tut tengteng thu ah leng a omdan uh leh a thilhihte uh na muh hun chiang un a hon lungmuan ding uh, a tunga ka thilhih tengteng hihsan neilou in ka hih kei chih na thei ding uh chih Toupa Pathian thupawt ahi, chi in.